Menmeji Lemsasa hem along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Sini Ingti Dali kangpu pon. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency angkang arlo along kedo Menmeji Lemsasa hem along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Sini Ingti lapen Dali tame arnam kejum pen longponpo pura pini Menmeji Lemsasa hem along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu pon. Lasonsi adap porphai kep apor Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen lamthe kejai pon alamthe tame rat atum aphan parju pon ringtilo. Lapen rat ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kepaklang pon ke ration card kedo-an ahemtun atum aphan an tame arnam akejum pen longpon-etpo puta pachini pon. Lasonsi hithi kulat ajo along nanglitum Dali ilin pen pharo adim dealer along abangke 69 pen longponpo. Lapen Ingti tame ilin pen sika 10, lapen Sini tame ilin pen 58 longponpo. Lason thom ahormu anam lake 117 an chesik lote longpon-etpo puta pachini pon. Non kevangji aningkan 2026 pen ke 100 tangka an le chesik pon chot an tame angton pen longpon-etpo puta pachini ponthu. Lapen anparta Orunodoi tame ration card kave abangpi atum anta non nithom angbong form fill up dun-etlo pulotangte longpon-etpo puta pachini pon. Lasi BJP aparty aphan chinghon vek nangji anlo tangte ason ason ahormu kachingthur asai sitame longpon bomjilang puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe paklang pon. Mei along kachetong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, West Karbi Anglong District DC Sarangapani, Food and Civil Supply EM Menmeji, LAMPS Chairman Bidya Sing Teron, Rongkhang LAMPS Chairman Mangal Bey lapen BJP along klemrapet ari sangho atum an sitame kethe keding atum chetongdun rinti si bangso amei ingsamjin pen pechun pon. News Desk Report, News Headlines 24x7. দালি 1 কেজি, নিমখ 1 কেজি আৰু চেনি 1 কেজি। এই তিনিটা বস্তু আজি ৰাইজক দিয়া হৈছে। আৰু অহা জানুৱাৰী মাহৰ পৰা এই তিনিটা বস্তু 100 টকা, একেলগে 117 ৰুপিজ দিব লাগে, 115 টকা দিব লাগে। কিন্তু জানুৱাৰী মাহৰ পৰা 100 টকাৰ ভিতৰতে দালি 1 কেজি, চাউল 1 কেজি আৰু নিমখ 1 কেজি আৰু চেনি 1 কেজি। চাউলটো বিনামূলীয়া আৰু নিমখ, এইটো চাউলটো বিনামূলীয়া হয়, সেইখিনি ফ্ৰী হৈ যাব। গতিকে সেই আঁচনিটো আজিৰ পৰা লঞ্চ কৰা হৈছে। অহা জানুৱাৰী মাহৰ পৰা 100 টকাৰ ভিতৰতে চাউল 1 কেজি, চাউলটো বিনামূলীয়া, তাৰপিছত নিমখ 1 কেজি, চেনি 1 কেজি আৰু দালি 1 কেজি। অৰুণোদয় যিবিলাকৰ ইয়াত পোৱা নাই, ৰেচন কাৰ্ড নহ'লেও ইয়াতে হৈ যাব। ইয়াত 15 নহয়, কাৰ্বি আংলং কাৰণে মই আলোচনা কৰিছোঁ, প্ৰায় 20% হ'লেও ইয়াতে দিয়া হ'ব বুলি কৈছে chief minister. Sir, হেৰি, ষ্টেট, এই আপোনাৰ আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলত যিখিনি টেট পাছ কৰি আছিলে, তেওঁলোকৰ কিবা সেই টেট পাছ কৰাটো অলৰেডি ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ চিফ মিনিষ্টাৰে অনুমোদন দিলে। 800 প্লাছ আছে ভেকেঞ্চি। এইটো ফাইনেন্সত এতিয়া, ফাইনেন্সৰ পৰা ওলাই অহা নাই। ফাইনেন্সৰ পৰা ওলাই আহিলে আমি লগে লগে এডভাৰটাইজমেণ্ট দিম। কেতিয়া মানে হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে? এইটো মাহতে হৈ যাব।